Аделегациа анапхгара азиуеит Иорданиатәи Асенат апарламент ахада ихаҭыԥуаҩ Манер Сабир хылҵшьҭрала иадыгоу. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ҳтәылеи Иорданиеи рыбжьара аимадарақәа рырҭбааразы алшарақәа шыҟоу, уаҟа инхо Кавказтәи амилаҭқәа рдиаспорақәа рыцхраарала. На территории вашего государства значительное количество наших представителей Кавказа, абхазов, которые живут в этом государстве, вместе с вами строят это государство. И, несомненно, для нас это является тоже стимулирующим фактором для того, чтобы эти активности нарастали. И я благодарен нашей торгово-промышленной палате, которая активно включалась во все эти процессы, даёт свои результаты и в вопросах понимания нашего государства со стороны многих стран, которые так или иначе с нами сотрудничают. Уже имеющиеся признания со стороны ряда государств налагают на нас соответствующую ответственность. И мы многое что делаем для того, чтобы наша страна выглядела бы совершенно по-другому. Да, есть определённая активность во взаимоотношениях с Россией, она важна для нас, Россия нам помогает, но мы государство, которое должно само уже заниматься изысканием возможностей, которые есть, и немалые возможности, несмотря на то, что мы не самое большое государство, но ресурсов внутри своей страны достаточно. Их нужно просто правильно, целенаправленно использовать на строительство своей экономики, своего государства. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵаз аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу Сириатәи Арабтә Республика. Иазгәеиҭеит азхаҵара апроцесс шымариам, уи аӡбара рнапы шалаку изыхәҭоу аструктурақәа. Агәыӷра ааирԥшит Аԥсни Иорданиеи реизыҟазаашьа ҳаԥхьаҟа акыр ишеиӷьхауазы. Аделегациа анапхгаҩы Манир Сабер аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адкылара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит, баша Асад Аԥсны аганахьала иҟаиҵаз ашьаҿа шҿырԥшыгахо мрагыларахьтәи аҳәынҭқаррақәа рзы. Благодарю вас за тёплый приём, что вы нас приняли, как вы президент Республики Абхазия. Это для нас очень важно, как мы кавказцы из Иордании. Манир Сабери аделегациа иалази ирҳәеит Аԥсны аҭоурых егьырҭ атәылақәа рыларҵәаразы аусура ишалаго Аманҟа ианыхынҳәлак ашьҭахь. Асасцәа убасгьы еилыркаауан Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьа уажәы изеиԥшроу. Что касается отношений с Грузией, они непростые, они были непростыми и до начала войны. Сегодня практически этих отношений нет. Есть переговорный процесс, который ведётся в рамках Женевы. Там обсуждаются практически многие направления наших взаимоотношений, начиная от самого важного для нас вопроса, вопрос неприменения силы. К сожалению, пока грузинская сторона на это не идёт. Мы воевали, и мы не были зачинщиками этой войны. Мы одержали победу, и возврата к прошлому уже больше не будет. Атәыла ахада убасгьы асасцәа иреилиркааит сынтәа Аԥсны ахьыԥшымреи аиааира ду агареи ириубилеитә шықәсқәаны ишыҟоу. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахадеи Иорданиатәи асасцәеи еимырдеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Иахьа Иорданиатәи аделегациа иалаз убасгьы ирыдыркылеит апарламент аҟны. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа дазааҭгылеит Аԥсни Иорданиеи Кавкази ажәытәтәи рҭоурых. Анаҩс ирылацәажәоит апарламент бжьаратә усеицура азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.